Bonjour à tous. Aujourd'hui, nos escapades littéraires nous mènent au Mexique. C'est là, à Mexico, que se déroule l'essentiel du roman Les Détectives Sauvages de Roberto Bolaño, un excellent auteur sud-américain, qui retrace, du coup, dans cette œuvre, les aventures de jeunes poètes d'avant-garde, donc l'étudiant en droit Juan García Madero, qui est un grand admirateur d'Ulysses Lima et d'Arturo Bellano, les fondateurs du réal viscéralisme. Le trio se met en quête d'une poétesse légendaire dans le désert mexicain, la poétesse Cesárea Tinajero, qui donc est une sorte de quête pour l'ensemble des personnages, une quête initiatique qui va être à la fois une quête esthétique. Ça peut paraître intimidant, mais c'est un texte non dénué d'humour, bourré d'inventivité. Sur 800 pages, on suit donc ces jeunes gens qui sont à la fois à la découverte d'eux-mêmes et de la poésie, une poésie qu'ils espèrent la plus juste pour décrire le monde, une poésie qui se trouve aussi dans leurs éternels débats sur qu'est-ce qui est digne d'être lu, d'être digne d'être acclamé. C'est un vrai roman aussi qui parle du pays du Mexique, avec une description très fidèle du Mexico de l'époque, qui devient une sorte de carrefour pour tous les créatifs de l'époque, pour tous les artistes d'Amérique du Sud notamment. Et c'est aussi un roman où le mal n'est jamais loin, un roman où on sent les ombres des dictatures sud-américaines. Je vous en lire un petit extrait, afin que vous puissiez apprécier la prose de Roberto Bolaño. C'est vers la fin du roman, et c'est la triste réalisation d'un des personnages. Moi, j'ai conservé sa revue et j'ai conservé son souvenir. Ma vie, probablement, me le permettait. Comme tant d'autres Mexicains, moi aussi j'ai abandonné la poésie. Comme tant de milliers de Mexicains, moi aussi j'ai tourné le dos à la poésie. Comme tant de centaines de milliers de Mexicains, moi aussi, l'heure venue, j'ai cessé d'écrire et de lire la poésie. À partir de ce moment-là, ma vie a suivi le cours le plus triste que l'on puisse imaginer. J'ai fait de tout. J'ai fait ce que j'ai pu.